Göztepe'de bu yıl attığı gollerle dikkat çeken ve taraftarın sevgilisi haline gelen Romulo, Avrupa kulüplerinin gözdesi haline geldi. Videomuza geçmeden önce sayfamızı takip ederek bizlere destek olursanız seviniriz. Attığı goller ve yaptığı asistlerle bu sezon Süper Lig'e damga vuran Sambacı'ya Hollanda Ligi'nden Ajax ve Feyenoord, İtalya'dan Roma ile Fransa'dan Monaco takımları talip oldu. Bu takımların dışında 3 kulübün daha Romulo için girişimlerde bulunacağı belirtildi. Bilindiği üzere Göztepe başarılı futbolcuyu Brezilya'nın Atletico Paranaense takımından önce kiralamış, ardından da 3,5 milyon euroluk opsiyon maddesini kullanarak kadrosuna katmıştı. İzmir ekibinin 23 yaşındaki Brezilyalı futbolcu için en az 15 milyon euro ve üzerinde bir gelir beklediği belirtildi. Bu sezon sarı kırmızılı takımıyla 31 karşılaşmaya çıkan Romulo 15 gol ve 10 asist kaydetti.